Fíla mér næsta mót. Þetta ekki lóði. Takk fyrir lóði hérna. Sjá hvað ég er stakkur. Sérðu, hvað er mikið? Hvað er með olju? Ég veit að þú maður. Kíló. Sérðu, ég er þigðið, alltaf sig. 45 Jó, við erum drengum maður. Sérðu. Þetta er Tómas í armlyftu. Þetta er það. Þetta er lítið. 25 kíló, sjö. Það er vissar að sjá við sko þyngdin á því. Já, það er mikið svindla. 25 kíló, hann er ekki að svindla, það er gall lyft 25 kíló, yes. Já, það er ekki kraftakall maður. Já, það er lítið gott, já. Og ég lenti í þriðja sæti. Það voru engin læti, heldur
saman. Ég ætla að vera svo frí.